Berkatalah Anas, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geubaca khutbah keu kamoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubaca khutbah keu kamoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geuseubut ya Rasulullah akan riba dan kedudukan dan besar kedudukannya riba. Maka geuseubut lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan riba dan kebesaran kedudukannya riba. Akan riba dan geupeurayeuk ya wa azama sya'nahu, dan geupeurayeuk ya Rasulullah akan kedudukannya riba. Dua boh je ya. Maka geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna dirhama yusibuhu rajulu," bahwa sungguh dirham nyang jirumpok akannya sineuk dirham lé sidroe ureuëng agam daripada riba itu leubeh rayeuk daripada kedudukannya, leubeh rayeuk kedudukan di sisi Allah pada satu dosa. Fil khati'ati, pada berdosa, pane leubeh rayeuk daripada 36 boh zina. Nyang meuzina akannya zina tersebut di sidroe ureuëng agam. Jadi sigoe riba, riba bah dosa. Tapi wa arbar riba aradur rajulil muslimi. Dan si paling payah riba adalah riba daripada harga diri ureuëng agam nyang Islam. Jadi jinoe sabab masalah geupeugah masalah dosa riba. Meuriba mantong ngon zina, 36 kali zina. Dosa riba. Cuma nyang paling brat riba nyang ka tapeuleubeh-leubeh meumanyang pada harga diri ureuëng agam. Manusia tak tatanawul harga diri ureuëng agam leubeh le daripada barang nyang tamustahak di ateueh barang yang dikatakan orang baginya seorang, baginya si rajul. Tatamah-tamah harga diri gob leubeh daripada barang nyang hak tapeugah. Nyan nyang peuleueh riba lom. Jadi, meunyoe riba bak péng leubeh harta. Meunyoe riba bak haba leubeh tapeugah haba sehingga malée gob. Melebihi tapeugah haba sehingga melebihi daripada hak tapeugah. Tak leubeh daripada hak nyang jeuet tapeugah. Nyang leubeh peugah. Peugah ya, sidroe-droe ureuëng pulan-pulan-pulan maksud jih. Rupa rahsia gob, leubeh peugah rahsia, tapeugah rahsia nyan ka tapeuleubeh. Jadi nyang geubi lom, nyang geubi peudeuh rahsia, tapeugah rahsia. Nyang ka leubeh, nyang ka leubeh nyan, nyan keu masalah upat dah. Nyan keu masalah upat dah. Upat je. Sakét hati gob. Dan si paling raya riba adalah arad ar-rajulil muslimi, harga diri ureuëng agam nyang Islam. Riba bak ureuëng agam Islam, tapeuleubeh daripada barang nyang hak tapeugah. Ha, wa aktsaru mimma rukhisa lahu fi. Dan leubeh le tapeugah daripada barang nyang rukhsah bagi tanyoe untuk peugah hak gob. Ka nyang rukhsah, ureuëng meuseujid coe, hana ituri lé ureuëng. Lam gampông nyan meuhana takheun teungku pulan coe. Nyan ka geurusak walau mafé keudong. Walau seubeunarnya tanyoe tapeugah nyan ka sakét até geuh. Tapi bila han ituri nyan ka geurusak. Leubeh bak nyan ituri ngon tapeugah peue laén. Teungku pulan gitu. Nyang hana payah peugah coe ituri, tapeugah cit. Nyan ka riba tanyoe, ka riba harga diri gob. Jadi, riba kon riba harta. Geupeulara harta, geupeulara harga, geupeulara harta, geupeulara harga diri, geupeulara nyawöng kan? Nyoe riba bak nyawöng hana doa riba cit. Nyang geubi bacut ni. Nyoe na nyang geubi. Wa qala Jabir, berkatalah Jabir, nalah kamoe beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirin, dalam perjalanan. Fa'uti, fa'ati. Fa'ata ala qabraini, maka mendatangi jalan Rasulullah di atas dua boh kubu. Jadi tengah dalam perjalanan geujak bak dua boh kubu. Yu'adzabu sahibahuma, yang sedang diazabkan akan sahib keduanya dua boh kubu. Faqala, maka geukheun lé Nabi, pakon teupeu nyang geuazab, sabab geukheun geujak bak dua boh kubu nyang teungoh geuazab lé Allah. Nyang diazabkan akan dua boh awak sahib dua boh kubu. Maka geukheun lé Nabi, annahuma, innahuma yu'adzabani, nyoe ureueng nyoe ka geuazab mandua. Teungoh geuazab mandua. Al illa fi kabirin. Wa ma yu'adzabani fi kabirin, dan bukanlah geuazab keduanya bak dosa nyang rayeuk. Kon dosa rayeuk tapi. Adapun salah satu keduanya, maka na ianya salah satu jiupat gob. Kon dosa rayeuk, na jiupat gob. Dan saboh geuh kan perkara yang besar sekali, bang. Fakana yaghtabun nas, maka na ia salah satu itu jiupat manusia. Ye hana rayeuk, hana rayeuk dosa, baik pandangan, dosa biasa-biasa terjadi lah. Nyang sidroe treuk, maka na ia sidroe treuk, la yastanzihu min baulihi, hana jipeujiôh droe daripada iék jih. Itôh iék jih, po-po ié watèe hana jikira. Watèe lheueh itôh ié, cilok nyoe mana kapat, babak po. Lagèe kinék moto. Lagèe supir moto, supir moto, timbak ju bak sendiri, ya. Diapé-apé dua goe, tampa dua goe tau. Dua tau. Ha, nah, itu dia. Ataupun hana istibra iék, boleh hana istibra, hana geurhem-geurhem, ha. Fada'a bijaridatin ratbatin. Maka geulakèe Nabi dengan bak jaridah. Jaridah cabeueng kurma, peue cabeueng, peue jaridah. Jaridah cabeueng kayèe, ya. Ha, cabeueng kayèe, ya. Nyang timoh. Cabeueng kayèe mantong udép. Mantong udép, mantong jih, mantong timoh. Kon cabeueng kayèe katô. Cabeueng kayèe mantong udép atau dua krek. Nyoe kon sikrek nyang khilaf perawi. Syak perawi. Nyoe kon sikrek, geulakèe keu dua krek. Maka geupeubicah lé Nabi akan kedua-keduanya. Mana geupeubicah? Nyang peue kheun? Geuproh. Geuproh keduanya. Mangat meugeutah, oh, mangat teubiet geutah. Suma geupeurintah treuk deungon tiep-tiep sikrek, geukrek, geucok dua krek. Jadi, meunyoe geucok dua krek, tiep-tiep sikrek geuboh bak tuboh, geukoh dua. Ha, untuk saboh kubu, sikrek teuk bak dua boh kubu, saboh kubu. Meunyoe peuet krek, berarti dua krek saboh. Sikrek bak ulèe, sikrek bak aki, sikrek bak ulèe, sikrek bak aki, nyang khilaf perawi. Suma peurintah bikulli kasratin, kemudian geupeurintah dengan tiep-tiep sikrek akan pulanya ka geuboh, faghurisat, maka dipulakan. Geupeurintah Nabi geupula, maka dipulakan di ateueh saboh kubu. Tiep sikrek saboh kubu, tiep sikrek saboh kubu. Jadi nyang dua krek nyan, tiep sikrek saboh kubu, tiep sikrek saboh kubu. Nyang sikrek, tiep sikrek saboh kubu, tiep sikrek saboh kubu. Jadi nyang dua krek jeuet peuet krek, ah. Nyang hadis sikrek berarti jeuet dua krek, sikrek saboh mantong. Wa qala, kheun Nabi, ketahui olehmu, annahu, bahwa sungguhnya bak kayèe nyan, selagi akan dipeuenteng, dipeupui daripada azab keduanya, selama na lah keduanya mantong udép, artinya ataupun masa baru, ataupun siap perawi cit. Selama mantong udép, kheun lé gohlom thô, meunan keuh, saboh mana keu perawi. Jadi, lapai jih hana teuingat keu perawi, mana saboh. Selama mantong udép, ataupun selama gohlom thô nyang hana teuingat lé. Jadi, perawi ragu-ragu. Walamma rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan manakala geurajam lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Ma'iz bin Malik Aslami, fi zina, nyang mengaku meuzina. Ha? Qala rajulun li sahibihi, kheun lé sidroe ureueng agam bagi ngon jih, "Hadza uqisa kama yuqasul kalbu." Si ini dibunuhkan, dipeumatikan sebagaimana dipeumati anjing. Sinyoe dipoh, geupoh saya. Meunan kheun. Famarra sallallahu alaihi wasallam wa huma ma'ahu bijifatin. Maka geujak Rasulullah, geuba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huma ma'ahu, dan mula keduanya besertanya Nabi, bijifatin, dengan sikrek apa, bangké. Bangké binatang, geuba bangké kawan nyan Rasulullah. In nasya minha, keueng nyoe kheun Rasulullah. Meunyoe in nasya, pajoh ngon igoe keueng. Ha, kak. Pringat-pringat ngon igoe keueng. Puna keueng, keueng mata dia. Keueng nyoe. Kap nyoe. Meunyoe kap ngon igoe keueng ya. Ngon igoe keueng. Keueng. Keueng nyoe mandua keueng. Huh? Nampak keueng, kan keueng nyoe. Yeuh, yeuh. Ha, na yeuh nama saja. Yeuh mandua keueng nyoe. Maka ikheun lé, "Hai Rasulullah, kamoe yeuh bangké." Nyoe na ithée keu gob. Kheun Rasulullah, barang nyang ka kapeubuet lé keudua gata daripada syedara gata nyang ka kamu keunai, nyang kamu mengenai, nyang ka kamu peugah daripada dua syedara gata leubeh gét daripada nyoe. Berarti haba kah teuntang peugah syedara gata bunoe geupoh lagée geupoh asée, nyan leubeh gét daripada nyoe, meunyoe teucium daripada bangké. Meunyoe ék ka kheun jih, berarti ék kayeuh nyoe. Nyan ban brok mupat, ban lé Rasulullah. Pokoknya ka lam ayat kan? Ka sesuai dengan lam ayat. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Lam ayat. Wa kana sahabah radhiyallahu anhu yatalaquna bil basyri. Niscaya berjumpa-jumpalah mereka itu dengan selalu senyum ataupun mungkin manis muka. Tipe muka, mamèh muka. Wala yaghtabuna. Indal ghibah. Dan hana pernah geumupak-upak oleh mereka itu di ketika berpisah. Watée meusaho mamèh muka, lagée likot mamèh, di mamèh ikeue mamèh di. Para sahabat mamèh ikeue mamèh likot. Kon ladôm mamèh ikeue watée likot, bui di. Nyang mamèh ikeue hana mamèh likot, nyang deuh ikeue likot tan mamèh. Ada pramuka. Nyang saboh je pakai, je pokok mamèh ikeue mamèh di. Di likot bèk taupat, ikeue mamèh muka. Wa yarawna dzalika afdhalal amal. Dan kalau mereka itu akan demikian yang utama-utama amalan. Wa yarawna khilafahu adatal munafikin, dan kalau mereka itu sahabat, mana jigedan, yakin akan sebalik lagèe nyan adalah adat munafik. Nyan pendapat, menurut pendapat sahabat, mana yarawna, yaraw bi ra'yi, ngon ulèe, lam ulèe sahabat, juga nyan, nyoe buet lagèe nyoe, buet nyang afdal amal. Nah, tapi buet nyang sebalik nyoe adalah buet munafik. Kheun lé Abu Hurairah, siman nyang jipajoh akan sie syedara jih di donya. Nyoe qaraba ilaihi lahmu uqriba. Niscaya didekatkan kepadanya akan dagingnya fil akhirati. Pada uroe akhirat. Geuba sie jih ngon uroe akhirat. Wa qila lahu, dan dikatakan orang bagi jih, "Kulhu maitan kama akaltahu hayyan." Sie syedara jih. Kon sie jih, syedara jih. Ha, diperdekatkan kepadanya siman tersebut akan daging syedara siman di uroe akhirat. Wa qila lahu, dan kheun jih, "Kulhu maitan kama akaltahu hayyan." Kapajoh sie nyoe nyang ka maté, nyang sie meukeusud jih, asoe jih, asoe nyang ka maté nyang ka khép, geuba. Asoe nyang ka khép, geujok keu jih, nyoe kapajoh keu sie jih. Teungoh maté, lagée kapajoh uroe jih sie jih teungoh udeb. Fa ya'kuluhu, maka ipajoh, wa yadhiju, yasihu, meunan sahih, dempek ya. Yadhiju meunan jih dempek. Ikrib-krib watée pajoh. Wa yaklahu, dan itam muka. Brat that ikrib-krib. Kon lé mirah. Ikrib-krib lantaran khép that. Watée pajoh deungon roda ikrib-krib, adeueb. Jadi adeueb pajoh khép. Wa ruwiya, riwayatkan hadis nyoe marfu' kadzalika meunan cit. Meunyoe sa nyoe hana marfu', Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mauqufan an Yahya bin Yusuf Ar-Raqiy. Tapi na hadis nyang gob riwayat marfu' lagée nyan tilafai jih. Nyoe geuriwayat lé Ibnu Mardawih dalam tafsir gobnyan. Keturunan Rasulullah. Na hadis mauquf bahaya, na hadis lagée nyan. Wa ruwiya, riwayat orang kan bahwa sungguh dua droe ureuëng agam, nalah keduanya dua ureuëng agam, geuduek keduanya bak binéh pintoe di sisi pintu daripada segala pintu-pintu masjid. Famarra bihima rajulun, maka geulewati akan keduanya lé sidroe ureuëng agam. Kana mukhannisan, na ianya ureuëng agam melewatinya itu geupinong inong droe. Geupeurupa-rupa droe inong ka geujak meulinyek-linyek lenggok. Peue keu jinoe? Wadam. Wanita seperti Adam. Jelas? Nyang wadam ke? Pulang kheun, pulang kheun. Bencong, ha, bencong. Fataraka dzalika, maka tinggai si bencong nyan akan demikian. Faqala, maka kheun lé keudua droe ureuëng nyan, "Laqad baqiya fi minhu syai'un." Sungguh tinggai pada jih. Fataraka, jadi di ureuëng agam kana, watée kheun kana, uroe jih kon jih mukhannis. Maka ka tinggai akan demikian takhnis, ka iubah peurangui. Ka ikubah, takhnis nyan ka ikubah. Maka kheun, "Laqad baqiya fihi minhu syai'un." Na tinggai beu treuk bak jih. Nah. Hai mana dua-dua takubah, meugoyang bacut kemari, kena ko. Nyang teupeugah, maka sungguh tinggai pada jih daripadanya bencong sedikit lagi, syai'un. Wa uqimatis salatu, lheueh keu nyan ka geupeudong seumayang laju. Fadakhala, maka itamong mandua gobnyan seumayang, fasallaya ma'an nasi, beserta manusia. Fa haka fi anfusihima ma qala. Fa ataya Atha, fasa'alahu, fa amarahu an yu'idal wudu'a was salata. Watée troh seumayang, fa haka fi anfusihima ma qalahu, maka membayang-bayang. Barang pada diri keduanya oleh barang yang geukheun oleh keduanya. Maka geudatang akan keduanya akan Atha, Atha bin Abi Rabah. Maksudnya mufti Makkah. Fasa'alahu, maka geutanyong oleh keduanya akan Atha. Ilôn meunoe watèe lôn seumayang. Bunoe na lôn kheun sikrek keu bencong, keu bencong jih, bencong ka tobat. Na tinggai beu treuk, ha? Ha, lôn kheun bak dua lôn nyan. Kemudian kamoe seumayang laju, tapi nyang atra nyang deuh watèe lôn seumayang. Atra lôn kheun keu atra awak nyan mandum. Peue sabab nyan, kiban? Meunoe keuh nyan. Sa'alahu amarahuma, geupiôh, geupeurintah deungon keduanya. An yu'idal wudu'a was shalata. Ya, uduk lagi, seumayang lagi lé. Ka bateue uduk kan. Dua belas suci benar kalau uduk, empat gua bateue uduk, bateue manawi. Ha. Perintahkan keduanya, keduanya untuk ya bateue seumayang lagi.